Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mmung khe Elisa Reang se. Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tei. Phai di akhe tini ni khupo chung khnalai phigra na, miya khe lai thanaima wo Debi Rung Reang, tini yo bank wo rang tuikhouh ni thanng thing yo, nogo souhphai ya khe ong thanngmo ni kaukma no. Akhe bini bsai bai khe kauma salai ye, tini yo abo broima, sbo ni loge thanng ha, buktui thanng ha, abo no chung khnalai na. Bo Debi Rung Reang no loge wo tinang thanngnai khe Choitro Kumar Jamatia hing yag ou. Akhe bo khe bale Jambuk Sora hing yag ou area khe, para khe bale Khaktal para hing yag ou. Akhe Uttor Tuidu klái ou. Bo bung no tinang thanngnai khe. Akhe joto suh Tripurasa tongnai rao bo video no naisao nuhsao ye tongnai rao. Tini yo brang Delhi yo souhnai, Delhi station wo, eba Delhi yo joto suh Tripurasa tongnai rao bo, Debi Rung bai tini yo Choitro Kumar Jamatia no nuhsao nai tong khe, bini bsai ni thing yo tini yo nouh wo pherao ye soh nai ba, police rao thing yo rom ye yaphaih ye ri nai ni baoh panda wo bini bsai kabo ou. Are bo ye joto suh Delhi yo Tripurasa kam tangnai bai chakri khe ye tongnai rao, bo brang knoi no bo photo wo ri ye toimo no nang nailai di kaham khe ye. Bo brang no je khe pho rom nai ni baoh panda wo brang train bai khe thanng ye tong ou. Daiti daiti bo video no nang nuhsao khe share khe di. Bo video bai khe brang no sning lamaimo khe tong ou. Akhe bo kla ni mmung, Aadhaar wo pho no srai srai khe ro tong ou, bini details, address. Bo joto suh nai ye video nai tongnai rao no khakchangmo sasa ou, nang daiphi daiphi share khelai di, tre mai sanai video.